Lakhain ko rin ni Surupathar MSC constituency angkang Paklangso number 1 along Sixthchedule awareness program kom mass joining program mai pedopon. Lason si tumi bangso mailong mai charipon long kumar behin pensi mai charipon lapente mailam thi pi jaipon den timung dunchun bang hin pensi mailam thi pi jaipon. Tumi APHLC mass joining amailong kachetong dun manpen ke dol hi sarpo manpen. John Tikathar mate check penje ai kathar APHLC Central Committee amai khoi hin pensi alhi sarpo manpen chetong dun. Lasolom angtong Tikathar APHLC alamjai sarpo ta chetong dun Bikram Hanse lapente Rita Kram sapi mai phi APHLC women wing atum stami chetong dun pen bangso mailong RDP dun. Tumi bangso Sixthchedule awareness asai ke padopan long BJP Congress pen independent along kacerap dun arada tum APHLC along kacepau dun asai dengpol. Lapen APHLC asong pen khai long ria farman kache song karjap thip ning kache the ajok hawara ratatum pen APHLC asong long pina ana ratatum chepau gun pen agi pidun. Lapen aluni sarpo atum pen lamthe ke jaipon ke karbi akhai mate longri kibirji ang nengle roka pita karbi ang long tunmas council kachari abang pubang piatum chini ni pina songsi pamandet lasonsi non APHLC asong pen Indian Constitution aronalo long ketok ateng besi methang khai farman methang longria farman kache song achun bek nangji kusi hawara ratum han pakla kon roa gora pen beta pangda pon Lawrence lekhe news 24 karbi ang Paklangso number 1 along nitum dak meeting dulu mass joining along mass joining Sixthchedule awareness ini dak family Tom Kebra family Tom Kebra APHLC along BJP Congress ESDC dan COC nilum HSDC APHLC along si nang join dulu tema non ke kaciki thai wede lo ke dimuni itu lapen non litum ke lo teng pensi jata ke than lapen ahok alam si claim ke penopot ni tum han kaciki lo lapen non bang ko hilang kusi ni tum sini lahelo kacing room ni tum pu bom cing room nahi lahelo kacing room ke la alidar tum cing room chor bangali apuli mulu katum si cing room nahi non mulu katum si kacing room kedamta mala julam social media lang chakhan club akai angtong Tikathar pan ke jai akai jai kathar pangkri be pula solap kan ko ana hok lake hala BJP to RSS bongo sena to se ke non heta neli pulo kadi akes ke neli ke neli si pulis be ke cedang amar angtong iti fan restaurant yo amar hala parliament ni kurpo anje la biye president pan pace bohong nang ko